Semper spaar plaka, anto distribuí plaka di un manera ku ta benefisiá bo. Semper invertí den bo mes. Esei ta un kos ku mi por saka for di mi mama. Esei ta loke ku mi mama ta hasi. Spaar masha hopi mes. I e plaka ku e tabata gasta òf ku e tabata mester hasi su diligensia, su kosnan, e semper ta zorg buta un banda pa gasta riba su mes, pa invertí den su mes, di un manera òf otro. Òf pa invertí den un business òf un hustle òf whatever. Si mi mama semper tabata hasiendo un business nobo tur luna. So, asina, di mi tata, e lesnan ku mi por siña ta, ta konsiente di kon bo ta gasta plaka. Pasobra kiko ta pasa, e hòmber ku ta hasiendo 300 mil pa luna. Kon kon den un siman bo tabata kabes ei? So tabata bai hasi kosnan. Tabata den e feminine aspect di plaka. E feminine aspect di plaka ta ora ku bo ta.